Oba wan du nieschierich best, wuarom enne Welt must daut soo dit utkomen? Wuarom kaun Gott nich een aundren Plon moaken? Wäa von junt denkjt noch mol soo, jie wudden jleichen Dinja mol entostalen? Jo, jie wudden Dinja mol jleichen soo to moaken aus jie dee wellen. Deit junt daut noch mol soo? Doa fälen Dinja noch mol soo to doonen, aus waut dee werkjlich fälen to doonen. Wie Menschen sent soo daut, un wie sent emma soo jewast, daut wie jleichen Dinja ons Wajch. Wie jleichen Dinja soo to doonen, aus wie dee jleichen. Uasoak, by the way, wuarom de gaunz mieeschte Fights opp de Welt passieren, es wiels wie wellen Dinja soo aus wie dee wellen. Ekj well soo aus ekj well, du west soo aus du west, nich? Wäm jeit daut noch mol soo, jie wudden jleichen Dinja to controlling, to kontrollieren? Jie brucken nich Henj opphäwen, oba lot mie mol, nich? Wie jleichen daut. Wie jleichen Dinja to kontrollieren, wie jleichen Dinja soo entostalen, aus wie dee wudden jleichen. Nu hast mol jedocht, waut du wurscht doonen, ooda waut daut wudd jäwen opp dise Welt, wan wie dän Schwenjel hauden toom aules rejieren? Hast mol jedocht, waut daut wudd jäwen, wan du dän Schwenjel haudst toom aules rejieren? Doa em Himmel, wua Gott sett un dee haft dän Schwenjel doa un dee haft de Knupsen doa un dee stalt aules en. Hast mol jedocht, waut daut wudd jäwen, wan du daut kust no dien Wellen enstalen? Waut wudd passieren, wan du kust Dinja fixen? Un wie jleewen eenjemol, daut daut es soo leicht aus daut. Wie jleewen eenjemol, Gott saul bloos mol dit ooda jant ooda daut foadich moaken un fixen un trajchtstalen, nich? Oba denkj mol aun, waut daut wudd jäwen, wan daut saul soo passieren, aus die daut fält. Hast mol jedocht, woo Business wudden schaufen, wan du dien Business wurscht moaken un disen Schwenjel, soo aus dee saul, woo de Noba wudd doll woaren äwa die? Hast mol jedocht, woo, wan du opp de Stap schaufen deist un die fält Räajen un du wurscht daut moaken räajen un de aule Nobasch wudden doll sennen äwa die, wan dee han äare Boom opp de Stap? Doa denkj wie jlikj aun, doa. Hast mol jedocht, waut doa wudd passieren, wan du actually kust daut Räajen moaken ooda wan du kust kontrollieren? Waut wudd met de Noba sien Hunt passieren, wan du kust daut controlling? Waut wudd met jan Jung, waut du soo schlajcht lieden kaust, siene Mejal passieren? Woo wudd dien Fient siene Novia loten? Waut wudd passieren, wan du kust Dinja kontrollieren? Nu, de Uasoak, wuarom ekj junt dit froag, es wiels wie jleichen Dinja to kontrollieren. Wie jleichen eenjemol Dinja to fixen, wie jleichen dee hantostalen, soo aus wie dee wudden wellen. Un daut es von Aunfank aun noch emma, waut saul ekj daut sajen, daut es ons Trubbel jewast noch emma. Wie jleichen Dinja to fixen. Un ekj weet, daut doa sent väle von ons, wie wudden dise Wienachten jleichen, jewesse Dinja to fixen, aundasch to moaken. Wie wudden jleichen Dinja to repairen. Ekj weet, some, soo aus wie aul jesajcht haben, dee freien sikj fa dise Tiet. Aundre von ons, ons jeit daut veleicht schlajcht, veleicht trua wie äwa Dinja. Un wie wudden jleichen, daut dee Dinja trajchtjestalt wieren. Un daut es okay, wan wie jleichen, daut Dinja wudden trajchtjestalt woaren, oba de Froag es, woo kontrollieren wie Dinja? Nu, dise Rieej von Bootschoften, wua wie aul een poa Wäakj von vetalt haben, doa woa wie krakjt von daut vetalen, wie haben aul fa een poa Wäakj, wan jie trigjdenkjen, twee Wäakj trigj, wua wie vetalden von woo Gott wort Mensch, hee wudd han jejleicht Dinja aundasch to kontrollieren ooda aundasch to doonen, oba toom daut Problem, waut wie ons jemoakt hauden, fixen, must hee actually Mensch woaren, hee must woaren aus du un ekj. Wiels wan dee nich soo wort aus du un ekj, dan kunn wie kjeenmol mea met am toop sennen. Dee haud sikj kunt ne aundre Welt moaken, oba dee deed nich. Dee wull ons, dee wull die. Un soo, dee wudd han kunt Dinja aundasch kontrollieren. Dee wudd han kunt ons aundasch aum Aunfank soo moaken, daut wie nich een Wellen hauden. Dee haud ons kunt moaken, daut wie musten daut doonen, waut dee wull. Oba ons doa nich Leew. Daut heet nich Leew, daut heet kontrollieren. Daut waut Relijoon deit. Väajen Sindach dan vetald wie von, woo dit Problem kaun enne Famielje eenjemol Trubbel brinjen, nich? Maria un Josef, dee hauden een Plon jemoakt un dee wullen een Läwen han, waut doa jeweenlich wia un waut doa goot wia. Oba met eemol passieeden doa Dinja, waut wie nich erwoat hauden, waut see nich erwoat hauden. Dee wudden han jejleicht daut to kontrollieren, oba wiels daut see nich deeden, dan kjeem daut väl bäta opp een Enj ut, aus wan see daut wudden han jekontrollieet. Un Dinja, dee lat eenjemol em grooten gaunzen soo aus daut, daut es aula ut, daut schauft aula nich. Wie jleichen to prädjen un sajen, Dinja woaren bloos emma domma un aules woat bloos emma, woat bloos vebrukt. Waut wie vondoag zemorjes wellen doonen, un ekj well junt, ekj well et sajen, soo daut et Senn moakt. Waut wie vondoag zemorjes wellen doonen, wie wellen kjikjen, waut doa werkjlich passieet. Un woo Dinja en Gott sien Circle, soo to sajen, passieren, waut wie nich seenen kjennen. Because sea, sea väl mol dan, jo, wie jleewen, wie weeten aules un wie sellen aules kontrollieren kjennen, oba wie kjennen daut nich seenen. Oba waut passieet doa werkjlich, wan wie mol een kjlien bät kjennen at least seenen, waut Gott väahaft? Un de Bootschoft, waut wie vondoag zemorjes wellen von vetalen, ooda daut Thema, waut wie wellen von vetalen, daut hieet sikj met funny, oba wie sajen, daut es de Dragon un daut Baby. Dit es eene Wienachtsjeschicht, soo aus wie dee nich foaken jeseenen haben, because sea väl mol dan seenen wie bloos dit Staul, dit Baby en de Kjrebb, un wie seenen de Menschen, ooda dise Weisen, de Kjennichs, waut doa komen von Oosten. Dise Jeschicht vondoag, dee haft nuscht doamet to doonen. Because aul daut, waut wie emma seenen, daut es daut Utkomen doavon, oba waut wie vondoag wellen beseenen, wie wellen ons dee hinja de Gardien. De vondoagsche Jeschicht es de Jeschicht hinja de Jeschicht. De vondoagsche Jeschicht es daut, waut wie hinja daut, waut doa hinja daut passieet, es daut, waut wie emma seenen. Because wie haben aule soone Dinja, waut wie seenen waut, un daut es de Apariencia, daut es, waut wie bloos spieren un seenen kjennen, oba doa hinja passieet gaunz waut aundret. Ooda doa passieet waut väl jratret, nich gaunz waut aundret, oba waut väl jratret. Välmols, right? Daut passieet met aules es daut. Jie komen hia en Sindach zemorjes han un jie horchen enne Bootschoft un jie haben kjeene Idee, waut doa derch de Wäakj passieet, aus de reed jemoakt woat. Ooda derch de Wäakjen, derch de Moonaten. Daut es okay. Wie komen hia en Sindach zemorjes toop un wie sinjen. Un dee kjennen soo jrassich scheen sinjen un dee kjennen ons aunspornen toom Gott aunbäden. Oba weet jie, woo väl Dreem, woo väl Plon un woo väl Stunden doa nenjestoaken haben, toom nich bloos komen Show väastalen? Hab jie mol jeseenen, waut dee doa en de Stow jeschräwen haben? Waut de Ziel es fa sikj selfst, nich bloos fa ons, daut wie sellen aunbäden, oba dee haben eene Vision, woo dee selfst wellen aunbäden un met Gott Jemeenschoft haben. Dee stonen hia nich bloos toom eene Show moaken, dee stonen hia, wiels dee wellen Gott aunbäden. Wie seenen bloos een kjlienet Poat, foaken, von daut groote Bilt, waut doa hinja aunjeit. Un krakjt daut es, waut wie vondoag wellen doonen. Wie wellen ons de Wienachtsjeschicht bekjikjen opp een Wajch, woo mott ekj daut sajen? Nich, daut es sea goot, wan jie kjikjen, waut to de Hoad passieet, to dise Kjennichs passieet, to Maria un Josef passieet. Oba waut passieet doa werkjlich en de jeistliche Welt, doa wiet hinja, wua wie kjeenmol hankjikjen? Un wan wie honest sent, daut es een, ekj nan daut eensjemol een Fiction Story. Daut es eene Jeschicht von, kaun ekj daut sajen? Daut es eene Jeschicht von Dragons and Demons. Daut es werkjlich, waut et es. Daut es eene Jeschicht, wua een jeistlicha Kaumf aunjeit, waut wie meist nich jleewen kjennen. Un ekj hab daut eensjemol soo dit jenant, ekj nan daut eensjemol een Control Room. Daut es dise Stow, wua aules jekontrolieet woat. Daut es dise Stow, wua Gott sitten deit un hee es en Kontroll un hee rejieet. Nu, du kaust äwa dit opp twee veschiedne Wäaj denkjen un dit kaun sea, sea toom Angst woaren sennen. Ooda dit kaun de baste Norecht sennen, waut du ever jehieet hast. Wan du dise Stow mol kaust nenkjikjen un sajen, Gott es doa, wua dee aule Krauft haft, toom Himmel Ieed moaken, toom Doodes oppwakjen. Gott haft de Krauft. Un wan du doa soo aunkjikjst, aus daut es een jewaultja Control Freak, waut doa sest nich well, aus toom Menschen domm sennen, soo daut dee sienen Wajch kjricht, dan es daut eene enjstliche Jeschicht. Because Gott haft aule Krauft, dee es en Kontroll, dee kaun daut aula doonen. Daut es Religion. Daut es nich de Gott, waut wie haben. Oba eenjemol Religion haft ons dän Gott soo daut väjespält. Un daut moakt ons Angst, because wan wie dän Gott soo daut seenen, daut Gott dee sett un dee haft aul dise Krauft, dan hab wie Angst, daut jeit bloos aula ut un aules woat nich schaufen. Daut es, wuarom wie soo väl Menschen opp de Welt haben vondoag, waut doa mau de Bibel läsen un proowen uttofinjen, waut daut jeft. Dee haben Angst un dee grulen sikj un dee jleewen, daut wan daut Launt soo deit un jan President soo deit un dee soo deit, daut es aules soo, waut Gott ut de Henj rutkjleppt un daut woat bloos emma dolla ut Kontroll. Daut es, wuarom wie wudden mol mank to foten sennen, daut saul soo dit sennen ooda daut sennen. Daut es nich, woo wie aun dit sellen aunkjikjen. Daut es een Wajch von doa aunkjikjen, oba de aundre Wajch von doa aunkjikjen es, waut wan dis Gott soo es aus de Bibel ons dän en Jesus wiesen deit? Waut wan dis Gott actually soo es aus Jesus ons opp de Welt noppbrinjen deed? Waut wan dis Gott werkjlich soo wia, waut doa een Kjennich äwa Kjennichs es un es gaunz en Kontroll? Dee haft aules en siene Henj, dee haft de Knupsen un de Schwenjels aula doa. Dee es de Kjennich von Kjennichs. Hee rejieet von Eewichkjeit to Eewichkjeit. Un doa es nuscht, waut am derch de Finjasch glept. Doa es nuscht, waut derch sien Säw kjemt, waut dee nich enwoat. Doa es kjeenmol soon Dinkj, wua dee sikj, oh, soo es dit, dit un sajcht, dit haud ekj nich jewist, daut wudd soo utkomen. Doa es noch kjeenmol soon Dinkj jewast. Doa es vondoag nich soon Dinkj. Waut wan dis Gott en Kontroll es? Un dee selwje Gott die leeft, soo aus du best. Waut wan dee die soo sea leeft, daut dee wudd selfst komen, dee wudd Mensch woaren soo aus du, om die trigj met am veseenen? Daut moakt een Unjascheet. Un ekj wensch vondoag zemorjes, wie wudden disen Gott soo aus daut seenen. Because daut es woo Jesus ons dän brocht, daut es woo Jesus ons Gott väastalen deed. Kjeenmol, sajcht de Bibel, haud Gott irjentwäa jeseenen, oba nu met eemol kjemt Jesus opp de Welt un dee wiest ons, wäa Gott wia. Un daut es de Gott, waut wie seenen. Wie seenen een Kjennich un wie seenen eena, waut rejieet von Eewichkjeit to Eewichkjeit, oba wie seenen eena, wäa sikj de Doot leeft fa ons. Nu met daut Bilt en ons Jedanken, waut mie aunjeit to doonen, es gaunz kort en disen Control Room, Kontrollstow mol nenn to kjikjen. En dise Stow, wua jerejieet woat. En dise Stow, wua Entscheidungen jemoakt woaren. En dise Stow, wua nuscht derchkjlappt. Okay? Doa es een Gott, dee haft de Vegangenheit, dee haft de Jäajenwoat, dee haft de Tookunft en siene Henj, dee jleicht ons, dee leeft ons. Oba dis Gott, dee haft een Plon un Dinja, dee schaufen bäta aus waut wie jleewen. De Dinja, dee schaufen actually väl bäta aus waut wie jleewen. Un daut es actually de Stow, waut doa jeistlich es, daut es dise hinja de Gardien Jeschicht, wua wie eenjemol nuscht ooda nuscht seenen kjennen. Paulus sajcht daut, dee sajcht daut, wie haben äwahaupt nich met Fleesch un Bloot to kjamfen. De Menschen, met waut du die jagen deist, de Menschen, met waut wie to doonen haben, de Menschen, waut die daut Läwen meist krakjt onmäajlich moaken, daut es actually nich dien Fient, daut es nich, waut opp irjent aunjeit. Paulus sajcht, wie haben nich met Fleesch un Bloot to kjamfen. Dee sajcht, wie haben to kjamfen met beese, jewaultje Jeista, waut en de Diestanis harschen doonen. Un dise Jeschicht, dee woat met eemol werkjlich. Un ekj wensch, et passieeden dree Dinja vondoag. Wan wie dit kjikjen, wan wie en dise Stow een Stekj nenkjikjen, ekj wensch, et passieeden een poa Dinja. Numma eent, ekj wensch, de Wienachtsjeschicht woat fa die waut, waut doa nich gaunz soo eefach es, aus wie daut eenjemol jemoakt haben. Aus du nu Wienachten jleichst ooda nich, daut es nich de Punkt. Ekj wensch, de Wienachtsjeschicht woat met eemol väl wichtja, aus waut wie daut jemoakt haben. Tweede Dinkj, waut ekj wensch, daut wudd passieren, es daut de Wienachtsjeschicht es nich bloos eene Dezamba-, Winta- ooda Wienachtsboomjeschicht. Daut es eene sea, sea lange Jeschicht, waut doa nich bloos en eene Season wia. Daut es nich bloos eene läwenlange Jeschicht, daut es eene, ekj wudd meist sajen, eene eewje Jeschicht, waut doa von Aunfank aun aul wia. Un daut dredde Dinkj, waut ekj wudd wenschen, wie wudden vondoag seenen, es daut de Wienachtsjeschicht es, doa es väl mea Wichtichkjeit fa die bennen un fa mie bennen, aus daut irjentwaut aundret es. Daut es perseenlich. Nu, ekj well aunfangen, junt een Varsch wiesen en gaunz, gaunz, gaunz aum Aunfank. En daut ieeschte Buak von de Bibel, en 1. Mose, daut es een Varsch, wua wie kjennen een kjlien bät een Glimpse haben ooda een kjlien bät een Bilt seenen von waut doa aunjinkj aum Aunfank. Un soo aus ekj säd, de Wienachtsjeschicht fangt nich bloos en eene kjliene Staut en Betlehem aun. De Wienachtsjeschicht fangt em Goaden Eden aun. Aus Adam un Eva jesindicht hauden, un dee hauden sikj jetrant von Gott. Un en dän ieeschten Kapitel, wua de Sind es, because en dän dredden Kapitel von Mose, daut es wua Sind aunfangt äwa de Welt to komen, daut es wua dise domme Jeschicht aunfangt. Oba fuaz en dän Kapitel aul, doa sajcht Gott soo dit, un dee sajcht, dee vetalt, weet jie noch? Gott sieekjt sikj de Maun un de Fru hinja de Beem vom Goaden, wiels dee haben sikj vestoaken, dee haben jesindicht, dee haben sikj aul aun sikj beschuldicht un aul dit. Soo Gott sieekjt sikj dee doa. Un hee vetalt dit to dee, oba dee vetalt uk to Soton. Dis Varsch hia, 1. Mose 3, Varsch 15, daut es, wua Gott to Soton vetalen deit. To de oole Schlang, to dän, wäa de Fient es von aules. Dee vetalt to dän un sajcht dee, soo es dit to Soton, dee sajcht, du un de Fru, because Eva steit doa, Adam steit doa, dee vetalt to Soton, du kaust bloos kjikjen, waut doa aunjeit en dise Städ, right? Dee sajcht, du un de Fru woaren junt fientlich jesonnen sennen, un june Nokomen woaren sikj nich lieden kjennen. Dee vetalt to Soton von de Fru, right? De Fru äa Nokomenschoft woat, de Fru äa Nokomenschoft un Soton, dee woaren sikj jachten, daut woaren, du kaust Kjrich seenen, du kaust een Battle seenen, waut doa woat aungonen. Daut es, waut et woat sennen. Un dan sajcht dee, hee, dee wiest nich no Adam, dee wiest no daut Nokomenschoft, waut woat von de Fru komen. Kjrie jie dän Unjascheet? Sajcht dee, hee woat waut? Dee sajcht, hee woat die dän Kopp vewunden un du woascht am de Hak vewunden. Soo, lot mie daut Bilt gaunz kort kloa moaken. Gott vetalt to Soton. Soton haft de Menschen vefieet un doa es Sind en de Welt nenjekomen, doa es een Kjrich un doa es een Battle. Un Gott sajcht to Soton, dee sajcht to de oole Schlang, dee sajcht, du un dise Fru, de Fru äa Nokomenschoft, dee rät von Jesus, because hee rät von eene Persoon, waut woat komen un dee woat de Welt trajchtstalen. Un soo du un dit Nokomenschoft woaren en een Battle sennen, jie woaren en een fientschaftlicha Relationship sennen, ooda soo to sajen, jie woaren junt emma hausen. Dee rät von Jesus un von Soton. Dit Bäbe, waut doa saul en de Welt nenkomen, jie woaren junt fientlich jesonnen sennen. Un doa kjemt de Dach, sajcht Gott to Soton, sajcht hee, disa woat jebuaren woat woaren von de Fru äa Nokomenschoft. De werkjliche Äwasatunk en Hebräisch sajcht, dee woat die dän Kopp vekloajen. Dee woat die crushen, dee woat die dän Kopp nich bloos vewunden, dee woat die dän Kopp twei moaken. Du, aus eene Schlang, woascht dän en de Hak bieten, oba dis kjliena Jung, waut doa woat jebuaren woaren von de Fru äa Nokomenschoft, dee woat die dän Kopp vebrukt moaken. Daut es daut Evangelium gaunz von Aunfank. Waut ekj well han, jie sellen moakjen von dise Morjes, because daut wia de ieeschte Wienachtsjeschicht, daut es wua Gott daut sajcht, daut dit es waut woat passieren. Oba waut ekj well han, jie sellen moakjen von disen Tekst, es, dee sajcht nich, veleicht woat et passieren, ooda veleicht woat et nich. Ekj weet nich, aus mie daut woat utkomen, oba ekj wudd et jleichen, wan et soo passieet. Gott sajcht doa actually, daut woat passieren. Moakj jie? Daut es een Statement. Dee sajcht nich veleicht, doa sent kjeene Conditions bie. Dee sajcht, de Fru, ooda du un de Fru, du, sorry, du un de Fru woaren junt fientlich sennen. Un dan sajcht hee, june Nokomen woaren sikj nich lieden kjennen. Un dan sajcht hee, hee woat. Un Soton weet daut, daut es to komen. Dee woat die dän Kopp twei moaken. Un jie weeten, waut doa passieet, right? Aus Jesus storf, aus hee en de Welt kjeem, dee läwd hia un dee storf, un dee stunt trigj von doot opp. Aus Jesus storf, dan beet Soton Jesus en de Hak un Jesus storf. Okay? Oba aus dee von doot oppstunt, dan jewann dee aules un dee vekloajd Soton dän Kopp. Daut es ons Fient vondoag. Daut es, wäa Soton es. Un daut passieed dusende Joa trigj ver de ieeschte Wienachtsjeschicht, daut ver daut wie daut äwahaupt sagen, opp de Welt utdreien es daut. Oba weet jie, wuarom Gott säd, daut woat passieren? Es because hee saut en dise Stow, wua de Controls sent. Hee saut en dise Stow, wua de Schwenjel es. Hee saut doa, wua dee säd, dit woat passieren. Un daut es een gooda Gott. Un hee haud sikj väajenomen, dee wudd Dinja wada trigj toopstalen. Dee wudd Dinja wada trigj foadich moaken. Un Soton wudd vespälen. Soton wudd dän Kopp twei jekloajen sennen. Un de Fru äa Nokomenschoft wudd jewennen. Jesus wudd jewennen. Un daut es de Jeschicht. En Openboarunk, wan jie nu mearere dusent Joa lota hupsen doonen, daut latste Buak en de Bibel, doa kjemt dise Jeschicht noch eemol äwa Deel. Un hia kjemt et opp een gaunz aundren, nich aundren, oba daut es een, nu met eemol es et een bät kloara. Dit es, wua Jesus jestorwen es, dee es oppjestonen, dee es nom Himmel jefoaren, de Kjoakj es vefolcht worden, de Christen motten rannen fa äa Läwen, wiels see Jesus jeprädicht haben. Un Johanes, dis oola guy, dee sitt opp de Insel bie Patmos. Un dan met eemol sitt hee doa aul Sorten von interessante Bilda. Weet jie noch, wan jie Openboarunk läsen, daut es eemol toom Grulen, nich? Ekj wensch, wie wudden daut mol aundasch läsen un sajen, doa es mea Hopninj bennen aus en irjentwaut von de Bieekja, wan wie daut wudden met de Uagen läsen, to waut daut doa bennen es. Oba hia es waut doa passieet. Un ekj well junt een kjlien bät no Openboarunk nämen, Kapitel 12. Dit es waut en Openboarunk Kapitel 12, Varsch 1 un wieda sajcht. Sent jie reed om daut to läsen? Johanes, dee sitt dän Himmel, dee kaun doa nenkjikjen. Un wada, jie motten denkjen, daut Johanes kaun en dise Stow nenkjikjen, en dise Kontrollstow, wua Gott sett. Dee kaun seenen, waut doa bennen aunjeit. Un daut sajcht, dan kjeem em Himmel een grootet Tieekjen fa dän Dach. Soo, dit es waut Johanes sitt. Un hee kaun aules en Tieekjen seenen, sitt meist nich. Dee sitt een soon Bilt aus daut, een soon Bilt aus daut. Un daut sitt aules en dit un jant. Soo, dee kaun een grootet Tieekjen em Himmel seenen. Un dit es daut Tieekjen, waut dee sitt. Dee sajcht, eene Fru met de Sonn bekjleet un de Mon unja äare Feet. Un opp äa Kopp eene Kroon von 12 Stierns. Nu, waut emma en de Welt dit meent, nich? Dee kaun eene Fru seenen, dee kaun eene Mumkje seenen. Un dee haft eene Kroon un dee haft 12 Stierns un dee haft de Mon un de Sonn. Christen, dee bräakjen äare Kjoakjen een bät wäajen disen Varsch, because wäa de Welt es dise Fru? Soo aus dee met aule aundre Bilda en Openboarunk uk doonen, oba dee jachen sikj äwa, waut meent dit? Wäa es dise Fru? Un wan du em Oolen Testament läsen deist, un du sitst, waut Josef fa een Droom haud, dan sitst du woll, dee dreemt von dise 12 Stierns, un dee dreemt von, ooda 11 Stierns plus Josef, un dee dreemt von de Mon un de Sonn, weetst du noch, daut wia daut Volkj von Israel. Soo aul dise Dreem haft hee doa. Menschen sajen, soo onbedinjt mott daut dee sennen. Aundre sajen, no, daut es Jesus siene Mame. Un daut es, nu, Menschen brucken sikj waut äwa dit strieden, un ekj well junt sajen, wuarom. De näakjste Varsch, Varsch 2 sajcht, de Fru wia schwanga, dee wia pregnant, un dee schrieech en groote Kwol, aus de Jeburt kjeem. Un daut meent dus nich bloos Stierns un Mon un Sonn un eene Fru. Hia es noch een Faktor, een wichtja Faktor, dee sikj sajcht, daut es een Baby. Wan de Fru schwanga es un dee well jebuaren woaren, dan es een Baby uk. Un dit Baby, sent jie reed? Dit Baby es de Punkt von de Jeschicht. Dit Baby es de wichtichste Punkt von de Jeschicht. Dit Baby hia es de gaunz wichtichste Punkt von dien Läwen. Dise Persoon, waut doa nu saul en de Welt nenkomen, waut doa saul jebuaren woaren, dit es de Punkt nich bloos von Openboarunk, dit es de Punkt von aule aundre Bieekja en de Bibel, dit es de Punkt von de Bibel selfst. Dit Baby, waut doa nu saul jebuaren woaren, dit es de Punkt von dien Läwen, dit saul de Punkt von dien Läwen, von diene Famielje, dit saul de Grunt sennen fa de Kjoakj. Dit Baby es wichtich. Un Menschen, dee vejäten sikj doa eenjemol aun, waut es wichtich un waut es nich wichtich. Oba de ieeschte Varsch en Openboarunk, wan jie Openboarunk aunfangen to läsen, hab jie mol jeläst? Waut sajcht Openboarunk 1 Varsch 1? Dee sajcht, dit es de Openboarunk von waut? Von Jesus. Un dit Baby, waut doa saul jebuaren woaren, wan jie wieda läsen, dee woaren boolt aun, daut es Jesus. Soo, dit es de Punkt von de Jeschicht. Nu, de Jeschicht bat soo wiet, dee hieet sikj scheen. Well, nich scheen, nich? Jie Frues, waut han Kjinja to Welt jebrocht, jie weeten goot, dee hieet sikj nich scheen. Dus Weedoag, dus Angst, dus, dit es nich eene feine Jeschicht. Oba soo wiet aus daut jeit, daut dit Kjint nu mol entlich opp de Welt noppkjemt, waut de Erleesa von de Welt es. Daut, waut Gott en 1. Mose vesproaken haud un soo to sien Jesecht nenjesajcht haud, daut passieet nu. Doa kjemt een Baby en de Welt nenn. De Tiet es hia, wua dit Baby saul jebuaren woaren. De Erleesa saul komen, waut aule Sind woat wajchwauschen, waut die woat trigj met Gott veseenen. Daut es nu aun passieren. Daut es nu aun de Däa. Soo, daut es daut een Bilt. Daut es wundaboa, nich? Entlich. Entlich mol kjemt dit Baby doa han. Entlich kjemt de Erleesa von de Welt. Oba hia es, wua de Bummer es. Varsch 3 sajcht, Johanes sitt een aundret Dinkj, eene aundre Sied, dee sajcht, dan kjeem em Himmel een aundret Tieekjen vondoag, een groota rooda Droak. Weet jie, waut een Droak es? Daut es nich soo, waut jie bie kjliene rannen deeden, waut doa huach flieen deed. Dit es een Dragon, okay? Dee sajcht, doa wia een groota rooda Dragon, daut es waut et es. Un dan sajcht hee, dee haud säwen Kjap un 10 Hieena un opp siene Kjap säwen Kroonen un soo. Nu weet jie aul, hia es een goodet Bilt, eene Fru, waut een Baby en de Welt nenbrinjt, de Erleesa von de Welt, om aule Welt raden. Oba doa es uk een aundret Bilt. Johanes sitt, doa es een Opposition, doa es een Kaumf. Right? Doa es een Kaumf. Un dan sajcht hee, un hia beschrift hee dän nich soo aus en 1. Mose. 1. Mose sajcht, daut es eene Schlang, oba hia beschrift hee dän soo aus een rooda Dragon, because dee kaun uk met Bilda seenen, right? Dee kaun een groota rooda Dragon seenen met een Deel Kjap un Hieena un da, da, da. Okay? Un hia es Kjrich. Daut näakjste, waut jie seenen dan en Varsch 4, daut sajcht, dis Dragon haft met sien Säajel daut dredde Poat von de Stierns vom Himmel rauf doagen opp de Ieed nopp. Un wan jie daut studieren woaren, en Jesaja un aulewäajen, dan woa jie enn, daut sent de Demons, daut sent de beese Jeista, waut Soton woaren halpen, om un Kjrich moaken un beese Dinja opp dise Welt schaufen. Ekj säd junt, daut wia eene Fiction Story. Oba dit es de werkjliche Jeschicht. Dit es de opp iernst Wienachtsjeschicht. Dit es waut doa hinja de Gardien passieed, waut Josef un Maria goanich wisten. Ooda waut dee nich seenen kunnen. Un wie wenschen eenjemol, wie kunnen daut volle Bilt seenen, nich? Jo, dit noch mol soo, du wurscht jlikj mol een utjeschräwenen Plon to seenen fa dien Läwen, un dan wudd daut mol bäta sennen, wurscht nich soo Angst haben. Ekj wunda eenjemol. Ekj wunda eenjemol, wan wie sagen, waut hinja de Gardien aunjinkj, woo sea Soton, woo schlajcht Soton ons lieden kaun un waut hee prooft to doonen un waut hee prooft to lieen. Ekj wunda eenjemol, aus wie wudden jlikj een Plon to seenen von ons Läwen. Ekj jleew gaunz opp iernst, daut nich Josef, uk nich Maria, dee wudden von kjlien, wua dee aunfangen kunnen to denkjen, bat wua dee groot wieren, kjeenmol haben een gooden Dach en äa Läwen jehaut, wan dee hauden jewist, woo doll Soton wudd sennen äwa daut Bäbe, waut doa sull jebuaren woaren. Wan dee daut hauden jewist, waut doa werkjlich to komen wia, ekj jleew uk, daut dee wudden jemoakt haben. Wie sent goanich reed toom weeten, waut doa kjemt. Daut es wuarom wie Staup bie Staup bie Staup läwen un met Jesus toop sennen un lieren to jratre Tests, waut doa komen, jratre Dinja, waut en ons Läwen komen, un reed woaren to groote Dinja. Oba wua ekj han well, es dit. Dis Dragon, dee schauft, dee stalt, dee es twee äwa aules un dee weet, waut doa komen es, dee nemt sikj dise Enjel von Himmel met. Un dan sajcht et soo dit, un ekj well han, jie sellen dit moakjen. Daut sajcht, un de Droak, de Dragon, dee stald sikj ver de Fru, dee daut Kjint to Welt brinjen sull, un daut, okay, om daut opptofräten, wan daut wudd jebuaren woaren. Nu moakj jie daut, dis Dragon es nich onbedinjt jäajen de Fru, dee es nich onbedinjt jäajen de Persoon, waut daut Bäbe sull to Welt brinjen, dee sajcht, dee well daut Bäbe oppfräten. Daut sajcht nich, waut dee well met de Fru doonen, dee sajcht bloos, dee well daut Bäbe oppfräten. Okay? Soton well Jesus dootmoaken. Soton well Jesus dootmoaken. Un interessaunte Dinkj es, daut sajcht, dee stald sikj ver de Fru han. Un wan jie daut woaren studieren un utfinjen, waut daut doa meent, daut meent eefach, daut Soton, dee haft eene Position jenomen. Un daut es eene Position, wua dee sikj haft väajenomen, dee woat doa stonen bliewen. Dee flicht nich rom. Dee deit nich onbedinjt panicking un prooft dit un daut un jant to doonen. Soton haft een Dinkj un een Dinkj auleen en Ziel. Un dee stalt sikj en Position han, soo aus wan dee fighten well, un dee haft sikj een Dinkj väajenomen. Un daut eene Dinkj, waut Soton well, es daut Bäbe. Doa es bloos een Dinkj, waut Soton en Ziel haft, daut es daut Bäbe. Weet jie wuarom? Weet jie wuarom? Because lang, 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 lang trigj haud Gott Soton em Jesecht jesajcht, dee, waut doa woat von de Nokomenschoft jebuaren woaren, dee woat die dän Kopp tweikluen. Daut eene Dinkj, waut Soton nich well han sull passieren, es daut Jesus wudd opp dise Welt noppkomen. Daut eene Dinkj, waut Soton nich well han sull hia wausen, es Jesus sien Kjennichrikj. Daut eene Dinkj, waut Soton vondoag nich well han sull hia passieren, es daut eene Dinkj, daut heet Jesus. Wist jie daut? Soton es nich soo sea jäajen die. Soton es nich soo sea jäajen de Kjoakj. Soton es nich mol jäajen de Bibel. Dee brukt de Bibel. Oba wua Soton jäajen es, es wan ne Kjoakj Christus zentriert es. Soton es doajäajen, wan diene Famielje Jesus aus een Center haft. Soton es doajäajen, wan ne Kjoakj Jesus aus een Centerpunkt von Läwen haft. Soton es doajäajen, wan de Bibel met eemol woat no Jesus wiesen. Daut es wua Soton jäajen es. Okay? Daut wia dan soo daut, Soton stunt ver daut Bäbe. Daut es vondoag soo daut, Soton steit ver Jesus. Unjascheet es, vondoag haft hee een vekjlienaden Kopp, daut jie weeten. Vondoag deit hee lieejen. Vondoag haft nich de Krauft, waut hee haud. Vondoag deit hee ons lieejen. Dee kaun nich de Dinja doonen, waut hee kaun, oba dee kaun sea goot lieejen. Un soo, wan dee die kaun moaken denkjen, daut Jesus es nich soo wichtich aus dee es, wan dee die kaun moaken denkjen, daut du kaust aul dise Dinja doonen, see, Soton woat daut nich bothern, wan du aule Sindach no de Kjoakj kjemst. Dee woat actually jleichen. Soton woat daut nich bothern, wan du de baste Wienachten hast, ooda de domste for that matter, moakt kjeen Unjascheet. Soo lang Jesus es wua unjajekomen es. Soton woat daut nich bothern, wan du de Bibel derchläsen deist, äwa un äwa un äwa un äwa un äwa. Soo lang du dän Centerpunkt von de Bibel, daut A un daut O, nich woascht to seenen kjrieen. Soton woat daut jleichen, wan wie ons streiden äwa wäa kaun prädjen un wäa kaun nich. Han de Frues ne Stemm aun Sindachsmorjes, han, dee woat daut jleichen, wan wie ons äwa jachten. Because dan vejät wie von daut Centerpunkt von de Bibel. Dee woat daut jleichen. Daut wia dan soo, daut es vondoag soo. Soton haft een Dinkj em Ziel, daut es Jesus. Because Jesus, Soton weet daut. Daut dise ieeschte Wienachten, wua dit Kjint wudd opp de Welt noppkomen, dee wist daut, wan dit Kjint wudd opp de Welt noppkomen, daut wia de Aunfank von sien Enj. Dee wist daut, daut daut es de Aunfank von sien Siech. Ooda doa hieet daut opp. Doa hieet daut opp von daut Soton woat jewennen. Un dee wist daut. Un daut es wuarom dee schaufen deed, daut es wuarom dee rakren deed met aules waut dee haud. Un wan jie een kloaret Biespel wellen von waut doa passieet, dan well ekj junt sajen, mott wie näakjste Wäakj trigjkomen, because doa es daut butaliche Bilt to seenen von woo Soton schauft, om dit Kjint vebrukt moaken, aul lang, lang, lang ver daut en de Welt nenkjeem. Oba daut es bloos eefach de Uasoak. De Uasoak, wuarom Kain, ooda de Soton Kain beräd, Abel doot to moaken, daut haud eefach doamet to doonen, daut dit Kjint nich sull opp de Welt noppkomen. Studieet de Jeschicht mol. De Uasoak, wuarom Farao de kjliene Junges en Ägipten doot muak, es wiels Soton beräd am daut to doonen, daut dit Kjint nich wudd opp de Welt noppkomen. De Uasoak, wuarom Saul, de Kjennich Saul, David wull doot moaken, es wiels dit Kjint sull nich derch David sien Staum opp de Welt noppkomen, soo aus Gott daut jesajcht haud. De Fru, ooda de Uasoak, wuarom en Esta äare Tiet Soton sikj Haman beräden deed, om aule Juden von de Welt raufwauschen, haud doamet to doonen, daut dit Kjint nich sull opp de Welt noppkomen. De beese Fru Atalja, weet jie noch? Daut dee aule Junkjes wull en Juda doot moaken, daut es de Uasoak. Soton beräd sikj, daut dee dit wudden auflaschen, ea daut Kjint wudd komen. Nu, miene Froag fa junt es, haud Soton daut jerieekjt? Wie weeten de Jeschicht. Wie weeten, waut doa utkjeem. Wie weeten, waut daut näakjste wia, right? Oba ekj well han, jie sellen daut moakjen un jie sellen daut nich vejäten. Soton fält. Soton haft daut nich vollbrocht. De näakjste Varsch sajcht es dit. Un ekj wensch, jie wudden irjentwua junt, wäa un sonst dise Dinja highlighting un sajen, dit es wichtich. Daut es krakjt waut Soton deed, daut es krakjt waut Soton plond, daut es krakjt woo lang Soton sikj haud väajenomen, dit wudd niemols passieren. Doa kjemt de Dach, dan woat daut Kjint jebuaren. Daut sajcht en Varsch 5, un see, daut meent de Fru, brocht een Sän to Welt. Weet jie, waut daut meent? Daut passieet entlich. Soton wull nich han. Dee brocht een Sän to Welt. Dee brocht een Junk en de Welt nenn. Dee brocht dän Erleesa en de Welt nenn. Un daut es krakjt endoont, waut doa jeplont wia. Daut es krakjt endoont, met woo väl Kjennichs dee Soton toop schaufen deeden, sikj beräden deeden, daut to doonen. Aus de Tiet rajcht wia, dan kjeem daut. Aus de Tiet rajcht wia, dan passieed daut. Weetst wuarom? Because daut wia Gott, waut en disen Control Room saut. Daut wia Gott, waut doa disen Schwenjel haud. Daut wia Gott, wäa sikj väajenomen haud, daut woat passieren un daut woat passieren. Un daut es goot fa de Menschen, because ekj jleew dee. Daut Kjint kjemt en de Welt nenn. Daut Kjint woat jebuaren. Nu, wan wie dise Jeschicht nich wisten, dan wudden wie sajen, well, de Dragon freet daut Baby opp, soo aus dee sikj väajenomen haud, nich? Daut sajcht doa, daut es een wundaboara Varsch. Daut sajcht doa, see brocht een Sän to Welt, dee aule Velkja met eene Iesastang rejieren woat. Daut Wuat woat meent, what it's gonna happen. Daut woat passieren. Daut es kjeen Wajch rom, daut woat passieren. Dis kjliena Sän, dee woat nich oppjefräten woaren, wan dee kjlien es. Weet jie noch Herodes Proow? Dee woat nich dootjemoakt, aus dee kjlien wia. Dee rejieet. Un daut sajcht, dee woat rejieren met eene Iesastang. Un wada, du kaust denkjen, well, dee well bloos aule Menschen domm sennen un dee bloos aule met dise Iesastang. Nu, Johanes Kapitel 3 leeft dee de Welt. Aule Menschen. Okay? Daut dee met eene Iesastang ruling ooda rejieren woat, meent nich bloos, daut dee well aule Menschen nu bloos moaken doonen, waut dee woat moaken doonen. Daut meent, daut siene Iesastang, sien Zepter, dee jeit nich to bie un sien Kjennichrikj steit. Daut es faust. Okay? Nich bloos daut, dee sajcht, un äa Kjint woat noppjenomen no Gott en sienen Troon. Dise Fru äa Kjint, daut woat jebuaren, aus de Tiet rajcht wia, dan kjemt Jesus opp de Welt. Daut sajcht, daut dis Kjennich, daut woat een Kjennich sennen, waut doa eene iesane Stang haft, om de Velkja rejieren. Daut es krakjt, wua see de Velkja jleewen, daut dee han aules enne Henj un aules woat utkomen, soo aus ekj mol Nomes nan, daut well han. Oba Jesus haft dän Zepter, dee haft dän iesane Stang un dee woat rejieren. Un nich bloos daut, dee sajcht, daut Kjint woat em Himmel nenjenomen. Wan jie Efeesa läsen, dan woa jie en, nodäm daut Jesus jebuaren wia, dee läwd opp dise Welt, dee wees ons waut to leewen, dee wees ons waut to vejäwen, dan storf dee. Un aus Jesus stoawen deed, dan kjrieech hee een Hoat jebäten. Because Soton docht actually, daut Jesus wudd hia Dit wudd daut Enj sennen von Jesus. Dit wudd daut Enj sennen von Gott. Soton beet Jesus enne Hak. Oba wist jie daut, daut Jesus sajcht, actually, kjeena nemt mie daut Läwen, ekj jäw daut opp, ekj läd daut han. Jesus jeef sien Läwen han. Soton es nich soo stoakj. Gott saut em Control Room. Un wan dee daut nich haud wullt han, dan wudd et nich passieet sennen. Oba Jesus jeef sien Läwen opp. Jesus must daut doonen, soo daut hee kunn met die trigj veseenen. Right? Nich wäajen Soton am muak, oba hee deed daut. Oba Paulus sajcht to de Korinta, dee sajcht, wan Soton jewist haud, woo dise Jeschicht sikj wudd utdreien, dee wudd niemols han jeprooft, Jesus doot to moaken. Daut sajcht actually, daut wan Soton daut jewist haud, woo daut wudd utkomen, dee wudd nich jeprooft han. Because aus Jesus oppstunt von doot dree Doag no däm, dan kloajd dee Soton dän Kopp twei. Dan wort de Profezeiunk erfelt, waut Gott lang trigj en disen Control Room nich bloos von jerät haud, oba faustjesat haud. Un ekj weet, jie setten hia un jie denkjen soo, waut de Welt haft dit met Wienachten to doonen? Un daut es okay. Brukt nuscht met Wienachten to doonen haben. Wienachten es äwahaupt nich de Punkt. Nuscht es de Punkt, oba Jesus es. Jesus wort jebuaren, Jesus kjeem, krakjt soo aus Gott säd. Un Jesus, dee läwd opp dise Welt, dee storf, dee stunt opp. Un dee muak een Enj met disen Battle, met disen Kaumf, waut wie hauden von jäajen Soton fajchten. Un daut es eene Bootschoft fa een aundren Dach, wan wie mol wellen vetalen von waut es de Battle dan, waut wie vondoag haben, because wie weeten, wie kjamfen, right? Wie kjamfen met Dinja. Un wie haben dusent Froagen, oba woo woat daut hia utkomen, woo woat daut doa utkomen? Un ekj well han een poa Dinja, wua wie kloa moaken, because doa sent een Deel Froagen. Wan du west weeten, woo dise Jeschicht woat utkomen, dan wudd ekj die Moot moaken, komm näakjste Wäakj trigj. Un wie wellen lieren von waut es de butaliche Utkomen von waut hinja dise Gardien aunjinkj, waut doa passieet. Un woo sitt daut actually? Oba wan du nieschierich best, wuarom en de Welt must daut soo dit utkomen? Wuarom kunn Gott nich een aundren Plon moaken? Wuarom must aul dit Kjrich aungonen? Wuarom must de Sän komen? Wuarom must Soton dit Bäbe wellen doot moaken un oppfräten, aules? Wuarom? Wuarom, wuarom, wuarom? Kaun ekj die sajen, wuarom dit äwahaupt aula passieet? Wie froagen ons eemol, what's the reason for the season, nich? Wuarom hab wie dise Tiet? Wist du daut, daut du wieescht de reason for the season? Wist du daut, daut du wieescht de Uasoak fa dise Tiet? Hia ekj saj, selfish, daut nich. Dit es Irrliera, nich? Lot mie sajen, waut ekj meen. Du un ekj sent actually de Uasoak, wuarom Wienachten passieet. Because wan du un ekj nich hauden aules oppjemest, wan du un ekj nich hauden aules twei jemoakt, dan wudd Gott nich han durft raufkomen. Dan wudd Jesus nich han brukt hia han komen, daut aule Mest derch. Wan du un ekj nich hauden jesindicht, wan wie nich hauden entscheit to sindjen, dan wudd et nich han brukt dit passieren. Oba du un ekj entscheiden, wie wellen Gott onjehuarsom sennen. Wie wellen in control sennen, wie wellen Dinja doonen, soo aus wie wellen. Un doawäajen must Gott de Jeschicht doa utoabeiden. Daut sitt eenjemol domm, daut sitt eenjemol nich schmock, soo aus Dinja passieren von de Welt. Oba Jesus, dee sitt doa. Un wan du eene Froag hast un du west weeten, woat et noch mol bäta woaren? Daut woat bäta woaren. Daut woat bäta woaren, because Jesus sitt vondoag doa. Doa es noch kjeenmol waut derch dän siene Henj jejleppt. Daut es krakjt endoont, wäa jäajen Gott steit. Hee rejieet gaunz 100%. Un daut es de goode Norecht fa de Welt. Wan wie de Welt kjennen sajen, daut Jesus rejieet, un wie loden dee en, en daut Kjennichrikj to sennen, een Poat sennen von daut Kjennichrikj, daut es de goode Norecht fa de Menschen, fa dise Wienachten. Okay? Nu, mie jankat junt gaunz kort moaken opptostonen. Un ekj weet, ekj hab een Teaching jehaut vondoag un ekj hab een Deel Theologie proowt to erkjlären. Oba ekj well han, jie sellen een Stekj gaunz ruhich woaren. Un wäarent daut Worship Team oppkjemt, well ekj junt gaunz kort dit sajen. Wie han Gott välmol soo daut jeseenen, daut Gott es de Gott, waut rejieet un dee controlt un dee well ons bloos moaken doonen, waut dee well doonen. Wie vestonen nich to controlling, wie vestonen nich to rejieren, wie vestonen nich, because wie sent Menschen un wie han aules twei jemoakt. Dän Dach, wua wie vesochten, dän Schwenjel to nämen un Dinja ons wajch to doonen, dan jinkj aules twei. Jesus haft kjeenmol jeendat, Gott haft kjeenmol jeendat. Dee es deselwja vondoag, morjen, aule Eewichkjeit. Un dee sett en dise Stow un dee rejieet. Un dee lot die en. Gott lot die en, met am toop to komen, no disen Control Room. Weet jie noch, daut sajcht en Hebräa, daut Hee lot ons en, ver disen Jnodentroon to komen, doa wua hee sett. Nich wäajen dee well ons nu mol de Hinjarinj voll häwen, dee well ons Jnod jäwen, sajcht hee, to de Tiet, wua wie woaren en Noot sennen. Es de Welt vondoag en Noot? Sent wie vondoag en Noot? Ekj weet, väle von ons, wie weeten nich, wua han met de Dinja, waut doa passieren. Väle von ons, wie truren, veleicht soo aus wie kjeenmol jetruat haben. Un daut es okay, du brukst nich pretending. Oba met diene Uagen too, wudd ekj gaunz kort sajen, Gott lot die vondoag en, en sienen Jnodentroon to komen. Dee lot die vondoag doa han en, wua aules perfekt es. Dee lot die doa han to komen, wua kjeene Fäla, kjeene Onjerajchtichkjeit sent. Dee lot die doa han to komen, wua du kaust Jnod finjen äwa Jnod. Wua du kaust Leew finjen, wua du kaust Fräd finjen. En de Medd von de messje Welt, en de Medd von de messje Omstend, waut wie haben en ons Läwen jemoakt haben. Hee lot die doa han to komen, wua de Fräd es, en de Medd von sea, sea onjemakjliche Omstend. Un daut es de näakjste Moment, waut wie wellen aunbäden, wudd ekj die Moot moaken, met ons toop to bäden, met ons toop to sinjen, un bloos ver disen Jnodentroon met Gott toop sennen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan hab wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia kom wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no daut Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons wudd daut scheenen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wan dee opp YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.